Esta es una máquina de escribir antigua. Es una máquina de escribir Hermes Baby en hebreo. Es una máquina de escribir en lenguaje hebreo. Está completa y totalmente funcional. El lenguaje hebreo, a diferencia de los lenguajes que nosotros conocemos, se escribe de derecha a izquierda, ¿sí? Entonces el carro va en una dirección diferente. Entonces ahí podemos ver. En color rojo. Pueden ver cómo el texto está escrito en hebreo. Sí, los tipos están en hebreo y la máquina es totalmente funcional en hebreo.